ʻEiki. Kalatia 6:28, 46. Ke tau hiva fiefia he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻofa ʻa e hala, ava ʻa e matapā, tau ikuna kuo hao ʻa e fononga. 416, 438, hiva lotu ʻa e ʻOtua. Tau hiva fiefia he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻofa ʻa e hala, kuo ava ʻa e matapā, tau ikuna kuo hao ʻa e fononga. Ko kitautolu eni ko e ʻakau kovi, ʻakau kovi ka ne tāmateʻi, ʻa e tonuhia ʻa e ʻEiki. Ko e kakai kotoa pē ne nau fie mate, ʻi heʻene kole, tauhi ngoue, tuku mai pē ke tanumaki hake. Mālō e hiva, mou meʻa hifo ke tau lotu. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu, ʻa e ʻapi taulalo ʻa e ʻAfio. Mau ʻi he ʻuluaki Sāpate ʻo e 2025. Ko e ʻapi taulalo mo e ʻofa ʻa e ʻOtua taʻengata. Ke Tohi Tapu, ke māʻoniʻoni. Ke mānanga ki he meʻa kotoa pē, ka ʻikai hoko ha meʻa, ka ko e finangalo ia ʻo e ʻAfio. Mau fakamālō he pongipongi ni ʻi hono ngāue ʻo e ʻuluaki Sāpate, ʻe aʻu makatukutuku ʻi he ngāue. Ko hoʻo fotu mo hoʻo finangalo pehē, ko e meʻa ia ʻoku maʻu ai ʻemau fiefia, ʻi he aʻusia ʻemau moʻui. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e fakakoloa ʻoku fai ʻe he ʻAfiona, ʻo hono fakalaumālie lelei ʻa e fale ʻo e houʻeiki ʻo e puleʻanga, houʻeiki ʻo e fonua, houʻeiki ʻo e lotu. Kei laumālie lelei pē ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, ʻo Kalana Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Naitaka. Pehē ki he Tama Pilinisi Kaulaʻahau Manumataʻono. Pea mo e fuifui lupe, ʻo kinautolu eni, naʻa meʻa heni. Taʻahine ko Pilinisesi Sālote Pilolevu. Taʻahine Pilinisesi ko Nanasipauʻu ʻEliana. Pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. ʻA e ʻapi taulalo ʻa e ʻOtua, ʻoku laumālie lelei pē ʻa e fale ʻo homau Hau, tapa mai ai ki ho kāinga ʻi he pongipongi ni, pea mo nau lolotonga meʻa ʻi ʻOkalani. Ko ia ʻoku fai e lotu ke fakafetaʻi pea mo fakamālō ki he ʻAfiona. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē kātoa, kae ʻumaʻā haʻa matāpule mo haʻa matāpule, ʻe mālō ke fakatapu ʻa e lelei ʻo e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. konifelenisi, kinautolu ʻoku mau kau fakataha he pongipongi ni. ʻOku vahe ʻi he ngaahi faiʻanga sākalamēniti ʻe fitu ʻi he pongipongi. Pea ko ia ʻoatu ʻemau lotu koeʻuhi ko e faiʻanga ngāue ko ia ʻi he vahefonua. Mau fakafetaʻi mo fakamālō atu, mālō e kau talēkita, kau ʻinisipēkita, ngaahi fale kau sētuata. Kaveinga ʻa Sulieti, kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu, pea pehē ki siʻi ngaahi hoa e kau faifekau, pea pehē ki siʻi kau mātuʻa, ʻa mālō, mālō e kau sētuata, pea mo e siasi hono kātoa. Mālō e tauhi lahi, mālō e ʻOtua taʻemaʻu fononga. Kau lea molumalu Saione, Sola, ʻAikulani, mo ʻemau fānau. Mālō e kāinga vahefonua ki he kaungāʻapi. Kitautolu, kae ʻumaʻā ʻa e Sauteni. ʻOku mālō e puleʻanga, mālō e ʻOtua. Nonga ʻemau lotu koeʻuhi ko e ʻOtu Tonga. ʻOku lākoifie lelei pē homau hau ko e koloa ʻa e ʻOtu Felenite. Kei lākoifie lelei ʻa Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, ʻe Nanasipauʻu Tukuʻaho. Mālō ʻaupito, ʻoku mālō pē, laumālie pē houʻeiki fale ʻalo. ʻA e houʻeiki nōpele fonua, mau lotu maʻanautolu, koeʻuhi ko e fatongia maʻa e kakai, pea pehē ki he tama palēmia, houʻeiki minisitā ʻo e kalauni, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki ngāue ʻo e ʻOtu Tonga. Laumālie e kau taki lotu, laumālie pē ʻEiki Palesiteni, lotu kātoa. Pīsone, ivi mo e mālohi, ʻoku mei he tataki ʻa e ʻOtua tokotaha pē. Mālō ʻEiki kae mo e fale. Mālō. ʻA e talēkita pule, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi. ʻA e pule ʻo Tonga ʻEiki, mo e kau pule ʻo e ngaahi vahefonua kotoa. Mālō ʻaupito e ʻofa ʻa e ʻOtua ki homau tau fonua. Mālō ʻaupito e tataki ʻoku mau tui ʻoku tatau ʻa e pongipongi ni. ʻOku mau hanga atu ko e ngāue, ko e ngāue ʻo e ʻaho. Molemole. ʻOua te tau māvae. ʻOku mau lava atu e ngāue ke taki muʻa fononga e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea ke fakatoukatea atu Tuʻi mo e tānaki, ʻo mau lelei mo e Laumālie ʻo Kalaisi Sīsū, ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻA ia te u kamata pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono fitu. tangata. ʻEkisoto 12, ʻuluaki 6, 7, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese mo ʻĒlone ʻi he fonua ko ʻIsipite ʻo pehē, Ko e māhina ni, he ʻiate kimoutolu ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi māhina. He ʻiate kimoutolu ia ko e ʻuluaki māhina ʻi he taʻu. Mo lea ki he kakai kotoa pē ʻo ʻIsileli ʻo pehē, ʻI hono 10 ʻo e ʻaho ʻo e māhina ni te nau toʻo kiate kinautolu takitaha ʻe he tangata ha lami, ʻo fakatatau ki he fale ʻo e ngaahi tamai, ko e lami ki he fale. Kapau ʻoku tokosiʻi ʻa e kau nofoʻanga ki he lami, toʻo ʻe ia mo hono kaungāʻapi ʻoku na fale vāofi ʻo fakatatau ki hono lau ʻo e kakai. Ko e tangata kotoa pē ʻo e kau ia ʻo fakatatau mo ʻene kai. ʻE haohaoa hoʻomou lami, taʻe hano mele. Ko e manu tangata ʻi hono ʻuluaki taʻu, toʻo ia ʻi he fanga sipi, pea mei he fanga kosi. Te mou talitali faki ʻaki ia ʻo aʻu ki hono 14 ʻo e ʻaho ʻo e māhina ko ia. Tāmateʻi ia ʻe he fuataha kotoa pē fānau ʻa ʻIsileli ʻi he efiafi poʻuli. Te nau ʻave hono toto ʻo vali ʻaki ʻa e pou ʻe ua mo e ʻakau fakalava ʻi he ʻulumatapā ʻo e ngaahi fale ʻoku nau kai ai ia. Kamata mei ai. Mālō. Fakahā ia ʻi he Sē, ʻUluaki Kolinitō, ko e 11 ʻo e vahe. Lōloa ʻaupito e vahe ko eni. Te u lau pē ha ngaahi veesi mei ai. 23 ki hono 27. ʻUluaki Kolinitō vahe 11, 23 ki hono 27. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he folofola: He kuo u maʻu mei he ʻEiki ʻa ia naʻa ku ʻatu foki kiate kimoutolu, koeʻuhi naʻe toʻo ʻa e mā ʻe he ʻEiki ko Sīsū ʻi he pō ko ia naʻe lavakiʻi ai ia, hili ʻene ʻatu ʻa e fakafetaʻi, ne pakipaki ia ʻo ne pehē, Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni. Kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu, fai eni ko e fakamanatu kiate au. Pea pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻene kai ʻa e ʻohomohe, ʻo ne pehē, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku toto. Fai eni ko e fakamanatu kiate au ʻi hoʻomou faʻa inu ia. Ka mou ka kai ʻa e mā ni mo inu ʻi he ipu ni, ʻoku mou fakahā ai ʻa e pekia ʻa e ʻEiki kae ʻoua ke haʻu ia. He ko ia ʻa e kai ʻa e mā ni mo inu ʻi he ipu ʻo e ʻEiki taʻefakaʻapaʻapa, ʻe halaia ai ia ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lēsoni. Ko e 41, 48. Ko e mita ngofua, 48, ko e mita ngofua. Ke hiva kia Sihova, heʻene ʻaloʻofa, tofa ʻa e hala kuo tau tūʻuta. 48, mita ngofua, tau hiva. Ke hiva kia Sihova, heʻene ʻaloʻofa, tofa ʻa e hala kuo tau tūʻuta. Pea fakalelei ʻa e ʻEiki lahi, ʻene angalelei ki hono kakai. ʻEiki, kuo ke toloi ʻemau fononga ni. Mau lavaʻi ʻa e taʻu foʻou ni. Ko e veesi ke fai mei ai ha kiʻi poupou ʻa e pongipongi ni. ʻIa ʻUluaki Samiuela, ko e 11 ʻo e vahe. Pea naʻe pehē ʻe Samiuela ki he kakai, Haʻu ke tau ō ki Kilikali ʻo fakamaʻu, ke maʻu ʻa e puleʻanga ʻi ai. ʻUluaki Samiuela 11, veesi 14. Te u toe ʻai atu. Pea naʻe pehē ʻe Samiuela ki he kakai, Haʻu, tau ō ki Kilikali ʻo fakamaʻu ke maʻu ʻa e puleʻanga ʻi ai. Ko e kiʻi veesi ia ke fai mei ai ha kiʻi malanga nounou. Pea teʻeki ai ke hoko atu ʻa e ngāue, fakamālō lahi ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻene ʻāfeitaulalo kae fakahoko e ʻamanaki ʻi he pongipongi Sāpate ʻuluaki ʻo e 2025. Ko e koloa lahi ia. Mālō ʻaupito he lolotonga ʻa ʻenau meʻa ʻi ʻOkalani, pea nau meʻa mai. Koeʻuhi ko e kakai Tonga ʻo ʻiate kitautolu, Selusalema. Pea mālō siʻi fakakoloa ʻoku fai mei he fale ʻo e kahaʻu ʻo Tonga. Tulou atu ki he matau, kae ʻumaʻā kātoa mo haʻa matāpule. Ko e pehē ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ko e ki Tauheni. Pule feohiʻanga, nau ʻi he ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea pehē ki he kau vāhenga, mālō hoʻomou maʻu ivi. Talu pē mei he tau pōleʻo, ʻo aʻu mai ki he pongipongi ni, ko ia ʻoku lelei ke tau ki ai. Ko e lau foki ia ʻa e ʻaposetolo. Lelei ke tau ki ai. Pea pehē ki he siʻi kau faifekau kotoa pē ʻa e konifelenisi ʻoku mou ʻi heni. Ko e tauhi paʻanga, pehē ki he siʻi mātuʻa ko eni ʻoku mou meʻa heni. Mālō ʻaupito, ko e ngāue ʻa ia naʻa mou meʻa atu ai ki he ngaahi kolo ʻo kaungāhaʻamu ʻa e taʻu. Pea ko ena ʻoku mou siʻi meʻa mai, mālō e ngāue. Ko hotau folofola ʻo e pongipongi ni, kuo mou ʻosi taukei kimoutolu ki ai. Pehē ki he Ieti, kae ʻumaʻā Mele mo e kau fineʻeiki ʻoku nau ʻi heni. Ngaahi hoa ʻa e kau faifekau, kau faifekau mātuʻa, kau sētuata, mo e siasi. Mālō ʻaupito ʻa e tau maʻu e taʻu foʻou. Ko e fakalea ko ē ʻe he pā Fakaʻaki ʻa tautolu, tau ʻalu ki Kilikali ʻo fakamaʻu tama. Ka ʻoku tui, ʻoku na kāinga. Ko ʻetau ʻi Kilikali ʻo fakafoʻou ʻetau moʻui. Pe ko ʻetau ʻi Kilikali ʻo fakamaʻu ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ka ʻoka ʻia Kalaisi ha taha. Ko e meʻa tau fiemaʻu. ʻIkai ngata pē heʻene foʻou, ka ko ʻene pau mo ʻene kakato. ʻOka ʻia Kalaisi ha taha. Ka tau lea pē ka fakakiʻi ʻuhinga. Kuo fiemaʻu ai ʻe he Samiuela ʻa e uki ko eni ke ō ki Kilikali. Ko e toki lava ia ʻa e ikuna naʻe fai ʻe Kingi Saula. Pea ʻoku tuku mai e ngaahi ongoongo. Koeʻuhi naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau kiʻi tōnounou mo nau taʻefalala kia Kingi Saula. ʻO nau ʻamanaki ʻe fai leva ʻe Saula ha meʻa he naʻa nau fakahilihiliʻi ʻene takitaki. Ka kāfakafa e ikuna ʻa e tuʻi, talamai ʻa e talatalaaki, ʻa pehē leva ʻe he tuʻi, ʻe ʻikai mate ha taha. Koeʻuhi pē, ko e fakamoʻui lahi ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi pē, ko e fakamoʻui lahi ʻa e ʻOtua maʻa ʻIsileli. Ko e motu pē ko ia tō ai hotau veesi malanga. Pehē atu leva ʻe Samiuela, ʻE tau ō ā ki Kilikali ʻo fakamaʻu ke maʻu ʻa e puleʻanga ʻi ai. ʻUhinga. ʻUhinga. ʻOku fiemaʻu ai ʻe he kāinga ke nau ō ki Kilikali. Ko e kiʻi taha kolo, ua. Nau ki ai ʻo hā. ʻO hā. Tolu. Ko e ʻata ʻo Akonaki. ʻUluaki pē tau malanga. Naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi kolo tālā ʻi ʻIsileli. Ko Sailo. ʻOku ʻafio ai e puha ʻo e fuakava ʻi Sailo. ʻI ʻEpenisa. Ko e tokoniʻi ʻe he ʻOtua kitautolu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko Kipea, ko e kolo hau ia ʻo e tuʻi. Ka ko e hā ʻa e ʻuhinga ke kāveʻi ai ʻi Kilikali? Ko e kiʻi ʻuhinga pē. Ko Kilikali, ko e kolo tapu. Ko e taimi ko ē naʻe ʻi Holepi ai ko ē ʻa Mōsese, pea sio ki he ʻakau talatala ʻoku mōfia, ulo, kae ʻikai ke ʻi ai ha noaʻanga. Pea ko ʻene ofiofi atu, tō mai e lea, Mōsese, ʻoua ke ofi mai. Ko e kelekele tapu ke tuʻu ai. ʻUluaki pē ia, ua ʻi Kilikali. Ko e homa ʻa Sōsiua, manatuʻi, ko ʻenau cross mai ko Selikō ki he fakahahake. Pea nau ō mai ki Kilikali he tapa. Naʻa nau nofo ai ʻo taimi lahi, meimei he taʻu. Pea ko e pongipongi ʻo ʻene meʻa mai ʻa Siosiua, tuʻu ʻo sio, ko e siana, ʻoku ne hikitā ʻene heletā. Pea pehē atu ʻe Siosiua, ʻoku ke kau maʻamautolu, pe ko e fili? Tali mai ʻe he siana, ʻoku ou haʻu au ko e ʻeiki ʻo e toketā tau ʻa Sihova. Ko e mālōlō ʻa Siosiua ʻo ʻai hono mata ki he kelekele, pea ne pehē, ʻE hoku ʻeiki, ko e hā leva ʻa e meʻa hoʻo tamaioʻeiki ʻe fai? Tō mai leva e folofola, toʻo ho topuvaʻe, ko e kelekele tapu ena ʻoku tuʻu ai. Mahalo, ʻa pē naʻa ku kau ai e feinga ko ia, ko e kelekele tapu ʻa Seliko. Ko e taimi ʻoku faʻa lau ai e ngaahi taʻu ʻo e hake ʻa e lotu, ko e 826 ha taha, Misa Thomas. ʻIkai ke ngalo. Ke maama. Ko e taʻu e konifelenisi, naʻe tō ai e folofola ʻa e ʻAfio. ʻO kau ki he taʻu 1928, konifelenisi. 1929, Lēsisita Siasi. Hū mo Lae. ʻOku tau hē holo pē ha feituʻu pē, ka ʻoku ʻikai ngalo ʻa e feituʻu fakatūʻuta ai e lotu, ʻoku tau sio ki hono ʻaonga ʻo aʻu mai ki he Ko e lea naʻe fai ia ʻi Moʻunga Holepi. Ke taki mei ai he kamata, ke hake ʻa e fononga ʻIsileli ʻo fakatūʻuta ʻi Kilikali. Ke fakataungamālie ʻa e misiona naʻe fai ʻe ʻĒpalahame. Te u hanga ʻo foaki ʻa e fonua ni maʻa. ʻOku toe ʻi ai foki mo e fakamatala mālie ʻi he taimi ko ē naʻa nau hake ai, ʻe tuʻutuʻuni ʻa e maka ke tō. ʻI he fakamanatu, ka ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi laini veesi ʻoku pehē, hangē ko ʻenau kolosi he Tahi Kulokula, pehē ʻenau kolosi he Soatane ʻo e mate. Fakatau tatau. Naʻe ʻo fakamamahi. Ko e kiʻi fakakaukau mahuʻinga ʻoku toʻo mei ai. Ka ʻoka kamata leva he ʻOtua ha meʻa, te ne hanga fakaʻosi. Te ne vete mei ʻIsipite. Ka te ne fakatūʻuta ʻi Kēnani ʻo e tala. Pea nau tau pē ka fokotuʻu leva ʻa e Pāsova. Pea ngata leva ʻa e mana. Ko ʻene mahuʻinga, ʻe naʻe tau ia kinautolu taʻu 40 ʻe toa. Pea nau toki hake ʻi Kilikali, ʻe tuʻu leva e mana. Kae fai leva ʻe he ʻOtua ʻa e mana lahi ʻi he kiʻi mui tolotolo ko ia. ʻO pehē, Sosiua, Te u hanga ʻi he feituʻu ko eni ʻo toʻo homou manukia faka-ʻIsipite. Ko e ʻuhinga ia ki kolo. Talu e tuʻu ʻa e hingoa e kolo ko ia. Ko e vete pōpula mei ʻIsipite, pea ʻi Kilikali, ko e toʻo hotau mala mo e ʻalafi ʻa māmani lahi. ʻI he hā, Pāsova, ʻa ia naʻa tau fanongo ki ai. Ko e ʻaho ni, talanoa ʻa e ʻaposetolo, naʻe fakahinohino mai ʻe he ʻEiki kiate au he pō lava. Ko e ʻohomohe. Pāsova, ko e vete pōpula mei ʻIsipite. Ko e ʻohomohe, ko e vete pōpula ki he angahala mo e mate. Toutou fakamanatu. Ko e ngaahi ʻuhinga, tānaki atu ʻa e ʻuhinga. Kuo hoko ai ʻa Kilikali ʻi he lau ʻa Samiuela. Tau ʻalu ki ai ʻo fakamaʻu ʻa e puleʻanga ke maʻu. Ke meʻa mālie ʻi he foʻi fakakaukau. Ko e nofo pōpula ko ē ʻi ʻIsipite taʻu ʻe 400. Ko e taimi ko ē naʻa nau tūʻuta ai, pea hoko mai ʻa e puleʻanga fakamaau ʻe 12. Taʻu ʻe 400. Taʻu ʻe 400. ʻA e nofo mo e kau fakamaau. ʻO toki hoko mai leva ʻa e puleʻanga fakatuki ko eni he pongipongi ni. Talaange leva ʻe Samiuela, tau foki ki Kilikali ʻo fakamaʻu ai ke maʻu, pea ke fakafoʻou. He ko e fakafoʻou, ko hono tekaki atu ʻa e manukiʻanga ʻo ʻIsipite, pea vete ʻo sū, he ko e potu tapu. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Hake mātuʻa ʻetau fononga. Pea ʻi he fakifaki ʻo e mā mo e ipu, toto ʻo e fuakava foʻou. ʻI he tui, tau maʻu ai e fakamolemole ʻo e angahala. Tau maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku foʻou. Siʻi tuʻa-ʻofa ʻi he ʻaho fakaʻosi. ʻI kona, polopolo ia, taʻu foʻou. Polopolo, ko e hili ia ʻe he kota ʻana ʻi ngoue. Ko hono tuʻusi, ko e fakamafai mo ia ʻe he kota ʻana ʻi ngoue. Pea ko hono ʻave, ko e tau ia. Ko e meʻa pē mo ia ʻa e ʻOtua. Vatu he uitou, polopolo, tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻi taha. Kau ngāue ʻi kona taʻu fitu. ʻI heʻetau pongipongi ni, tau fakamaʻu ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ka ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, foʻou. Pea ka ʻia Kalaisi ha taha, ʻoku ʻikai toe masiva ia he. Ka ʻia Kalaisi ha taha, ko e hēvani e moʻui taʻe. Ko e tama pē. Ko e ʻosi pē eni, hoko atu ai pē ʻetau sākalamēniti, pea mālō e siʻi meʻa mai ʻa e Fuifui Lupe, te u ʻuluaki fai ke nau sākalamēniti. Ko e hili pē ia, pea ʻatā ʻa e tamaiki pilinisesi ia. tau toki hoko atu mo tautolu, ko ʻetau lele ʻa tautolu ʻe māfana, ʻe tau fakavetevete, ʻe aʻu atu e mahalo ki he tolu. Tauhi pē, maʻu ki taʻovala he valu. Ko ia, mālō ʻaupito. 23, 22. Naʻe faingataʻaʻia ʻa ʻIsileli he toafa fili mo ʻene feingakaitau, toafa 23, 22. Naʻe faingataʻaʻia ʻa ʻIsileli he toafa fili mo ʻene feingakaitau, toafa. Tau kelesi pea, ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki kiate kimautolu mo e siasi, pea mo e polokalama ʻo e ʻohomohe ʻo na hili fai ki he taʻengata. ʻĒmeni. Ko e mita lōloa 421. 421. ʻEiki, ʻoku mau tui, ko hoʻo tokoni mai ʻoku mau moʻui ai ʻo maʻu ai e taʻu ni. 421, mita lōloa, 9 ʻOtua. ʻEiki, ʻoku mau tui, ko hoʻo tokoni